Buset, panas banget ya. Matahari marah kali sama gue ya. Gue pindah dulu dah. Mana penumpang ini? Kagak ada yang mesen gua. Langka buat kayak pejabat jujur ini. Ngapain gua ya? Dulu dah. Nah, gua ngepoin Dewi aja kali ya. Kemarin udah dapet gua. Kepoin dulu. Nah, ini dia nih. Bus. Idaman gua banget ini mah. Kalau gua jadi suami dia nih, gua narik dari subuh sampai subuh. Nggak ada istirahatnya udah buat Dewiku sayang. Idaman gua banget ini. Ini apaan sih lagi geter-geter? Ah, orderan. Gimana ini? Buset, deket banget ini. Kagak sia-sia gue pindah mitra. Ah, dah gua sono dulu ya. Lu bye-bye sini ya. Gue tinggal bentar lu, yang mana-mana. Oh, bilang kalau ada yang nyeruput lu ya. Dah ribet banget lagi nyangkut. Oke. Orderan pertama. Semangat betul. Bismillahirrahmanirrahim. Ojol PA mana nih? Belum nongol bocah. Gak narik kali itu bocah ya. Tapi ini bau-baunya gue tahu nih. Pasti habis dari sini nih bocah nih. Kopi ini. Si ojol kali ya. Ini beneran punya Junes ini baunya. Jember banget baunya. Dok, apa? Ini HP lu ngapa lemot amat sih? Tahu ah. Di sini gantian. Enggak, ntar dulu. Ah, apa sih lu? Ini lemot banget. Ya udah sini dulu. Kagak kekirim-kirim ini WA gua. Kirim-kirim kagak ada paketnya kali. Ah. Lina. Ya Lina. Udah diem-diem lu. Lu bocah mendayung di antara dua karang lu. Iya. Bukan pelaut. Udah. Cika dapat, Lina dapat. Ngapa? Ngomongnya. Ya kagak ada cikanya ya. Bocah centil nih emang. Iya elah, ntar lu gue bantuin juga sama Dewi. Bener nggak? Iya. Ya udah, deal ya. Tapi lu jangan bocor lu. Iya. HP lu yang kemarin mana gue tanya? Itu kan HP Umi gua ah. Ya. Pinjem dulu ntar. Iyalah, pakai HP Umi. Lu ngertiin apa teman lagi ngolah? Tapi anu bantuin gua ya. Iya, deal. Tenang aja lu. Lagi pakai kenalan sama Lina ngapain sih lu? Banget. Nambah masalah lu sama Cika kan lu. Iya, kalau kagak tahu nggak masalah kan. Gondrong. Apa sih? Kemarin gua diomel-omelin no sama karbu PE. Karbu PE? Ngapa jadi karbu PE lu bawa-bawa? Kehin kali lu kehin. Bocah kayak kagak punya adab nih. Kalau orang tuh baru dateng salam kek, apa kek? Bocah udah ngedumel aja, heran gua. Pulangin lu, sono. Mundur. Iya gua ulangin nih. Kagak ada kepisan ya. Assalamualaikum. Gondrong, kemarin gua diomel-omelin no sama karbu PE. Diulangin lagi percis bisa lu. PA. Karbu PE siapa? Ngomong yang jelas. Itu no, ceweknya si Gokil. Gokil? Iya. Apaan gokil? Gondrong dekil. Woi. Tawa lu. Bangsat lu. Sini lu mau kemana? Duduk lu, duduk. Duduk lu, duduk. Iya. Hari lu anjing. Ampun. Ya udah Pak, udah. Gua dikatain karbu. Udah. Ngapa emang cewek gua? Ya aku lagi main ML tiba-tiba nyerocos dateng. Salam kagak. Lu sih kemarin lu kagak ngabarin dia dulu kan lu mau ke kampus. Oh iya ya. Makanya jadi bocah mah kerja apa terus taruh di HP. Iya deh. Lu juga. Wah, gila lu. Gua biar kata kagak kerja ntar. Sekarang begini. Kalau gua kerja, dia kerja. Yang hibur orang siapa? Noh. Ayo. Au. Lu kok au? Kok au? Lu ngapain lu? Lu cabut kola lu ya? Hah? Gua baru netes gini juga, gua punya visi ke depannya, Bang. Serius. Lu kan lu mantep banget bocah omongannya. Lu udah gede pikirannya pada cinta doang. Bukan main. Lu sih kamu siapa tua amat sih lu? Siapa yang ngajarin lu? Tahu lu. Ya belajar kan gua sekolah. Bukan. Emang gua kata lu gua kagak sekolah. Kagak gua mah. Iya, makanya kerja sono beli HP lu juga lu. Buset deh, gua disalah-salahin. Gua HP punya, dia enggak punya. Lu marahin dia berarti. Sono kerja. Tolong lu kerja lu. Enggak, ntar aja orang masih kaya gua. Ya, mana kayanya gondrong doang lu. Awas aja nih sampai bocahnya kagak ada. Gua jadiin pegangan snalpot tuh anak. Nah, tuh. Temenin gue yuk. Gimana? Beli milet, buat lakbet. Ayo, lo udah 12.000 nggak? 13 ada. Iya, iya bisa 12.000, 1.000. Ayo beli milet, ayo. Ayo temenin gue. Mau mana lu berdua? Ya elah. Duduk. Repot ini, lu juga biasanya kalem. Ngapa? Duduk lo. No, kemarin no yang marah-marahin gue. Iya, ini mah, aduh beda nih urusannya. Lu sih lu. Hei, lu, gua kasih tahu nih. Lu jangan ngomong dia. Nggak emang. Bocah kan lahirnya di trek lurus, ngegas mulu dia. Pansen aja kemarin gua di. Oh, ngomelin dia. Tiba-tiba nyerocos sih. Yang gua bilang. Lu ikutin gua di sini ya. Emang ini kagak abang-abangannya, kagak adek-adeknya, sama aja kelakuannya. Sayang, kamu kenapa nggak ngabarin aku? Kemarin katanya nggak lama. Aku nungguin di sini sampai maghrib, tau nggak? Sini geseran. Ya kan aku kemarin ribet dari kan? Kampus. Bocah poswan ini. Ereki. Ya, lu siap numpak. Iya. Siap geseran lagi. Nah, tuh kan ngomel-ngomel biarin HP pecok juga. Nah, lobet kemarin. Kamu tuh lama banget aku nungguin itu kemana aja coba dari kampus? Kampus dong. Ya kan rebek ya, punya cewek rebek. Kamu gimana sih emang? Depok. Lagi. Kamu bisa ngabarin aku dulu jangan kayak gitu apa? Iya. Cika, lo kemarin dia kenalan sama cewek namanya Lina, temennya Dewi. Mampus lo, mampus lo. Lina? Ninggal gue nih. Ini bukan rumahnya ya? Harusnya sih ini nih. Bang Junes bukan? Ya. Buset, serem banget keluar dari kebun. Badannya ya? Bener kan? Sini dah. Sini dah. Iya, sini, Mbak. Ya, badannya benar. Iya. Oh iya. Tanah baru ya, Bang? Tanah baru. Soal kasih aja. Ini helmnya, Neng. Mau dipakai. Maaf. Ayo. Bisa naik ya? Apa digendong? Tanah baru ini. Ya, oh, iya. Supaya aplikasi bayar, Bang. Cepet ya, Bang. Iya. Ini lah rumah gue. Ya, bensinnya habis ini mah. Kenapa, Bang, motornya? Maaf banget nih, Mbak, bensin gua habis. Lah, lu bagaimana sih? Masa bensin lu kagak diisi dulu tadi? Namanya lupa, kagak inget. Cepetan, Bang, gua kan lagi buru-buru. Udah, iya nih gua ngebel teman gua dulu, bentar. Tunggu. HP begini amat ya? Kagak ada gamenya, kagak ada ngechat lagi. Bener-bener sama HP. Ampun lah gua mah, begitu tuh. Tahu lah gua mah. Mas main HP gua mah jadinya. Gua telepon Bayam dulu dah. Mana nih nomornya? Nah. Siapa yang nelpon ini? Si Yunis, ada apa ini dia? Halo, Smackdown. Halo. Ada yang bisa di-smack? Pala lu gua smack. Yam, tolongin gua ini, Yam. Bensin gua habis. Lu tolong beliin gua ya, ntar gua ganti di mari. Lah, apa urusan sama gua lu begitu mah? Ya udah lu sini aja apa sih? Tuh timbang kemari aja. Ini gua kagak enak, gua lagi narik penumpang. Mana penumpangnya cantik lagi. Loh, oh begitu. Iya, yaudah, Sherlock aja. Udah nih, gua Sherlock ya. Yaudah, ya, bener. Yaudah. Udah, makasih Om. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wadon ini mah gurih, pasti nih. Wadonnya gurih. Hah. Berangkat lagi mah. Tunggu bentar ya Mbak. Masih lama kagak tuh? Iya bentar, teman gue mau kemari ini, sabar. Lama banget dah. Bener kali ini gini gangnya. Oh iya bener. Duh, bayam lama banget lagi dah. Oh yam. Mari. Lah, lu kagak bawa apa-apaan? Bensinnya mana? Ya, au bensin kagak ketemu pom gua kemari. Ya Allah, masa kagak mungkin lu kagak ketemu pom, ngaco baik lu. Lu karang lu lihat dah, emang rumah gua lewat pom karang. Ya cari yang di pinggiran, Bayam. Ah, awah, malas banget carinya gua mah. Udah sini aja sini gua bilangin. Sini buru aku bilanginnya. Apaan sih? Biar gampang begini. Lu tunggu mari. Hah? Oh no, kakak tolong. Ya. Biar gua aja yang nganterin. Terus gua gimana? Ya, tunggu mari susah amat sih lu. Shit, gua tunggu mari. Udah dah, gimana lagi? Udah gitu gua mau tunggu sini. Nih, pakai gitu. Nih, helm. Helm ambilin tuh. Tuh, anterin yang bener ya. Iya. Pelan-pelan. Mana HP lu? Nih. Oh, ya, tuker kita. Tuh, tukeran. Nah. Nih nanti nih ya, kalau udah lu sampai, lu kelarin nih ACC. ACC apaan sih? Udah ngerti gua. Rating gua turun. Iya. Rating. Ini passwordnya apaan? Iya, ono 2626. Ah, udah. Lu. Mbak, ambil dulu ya, Mbak. Kak, sama saya aja, Kak. Maaf banget nih, Mbak ya. Hati-hati ya. Iya. Pelan. Bawel. Gua turun rating gua. Itu kemarin nih. Iya, begitu lu. Udah, Kak. Ya. Yang bener ya, Bang, bawa motornya jangan kayak dia tuh. Iya, yang blow on dia mah. Sini aja. Iya, rumah temen saya deket situ. Kita masih jauh ini. Agak deket banget nih mah, nggak jalan doang. Iya, ya udah dah. Ya. Berapa bang? Udah nggak usah. Lah, gak gimana usah. Kagak usah? Ah, saya emang nggak usah. Lah, ini udah. Iya udah nggak usah. Kok nggak usah sih bang? Itu gantinya ini aja kali kita ganti nomor telepon kakaknya. Buat apaan nomor telepon? Ya itu kali aja kita ketemu lagi gitu. Udah dah nih. Aku demen. Ya, udah. Udah. Iya. Kasih ya. Iya.